Mon nemmo salana ghulâ bân sampèyan, poko' orèng. Lha. Ta' la bhender. Nah, iyâ, ko. Uhu, lesso. Iyâ, ko, ko. Ta' la sala, ko. Ta' la budhu, ko. Iyâ, ko. Ta' langkong nyo'on sapora. Ada banyak orang yang akan merasa bahagia dan tertawa di balik musibah kita. Ghulâ bân sampèyan nèko mon nyepo' musibah para rabu. Bâdâ'ân, bahkan bânnya' orèng sè adâ' ghellâ' rowa. Topes mon satèya. Topes mon satèya. Apes, cong, mon satèya, cong, gitu. Èngghi, bâ, mangkana. Lobâr, cong, mon satèya, cong, èko. Dimma sè ri'-bâri' sè ghâghâ rowa, topes, cong, mon satèya, cong, èko. Aghellâ'ân. Lah, kadhâng ghânèka nè, ampo pèrote temmo orèng ghulâ, ghulâ. Mon pas lebur orèng nyepo' musibah, bâjâna kan du'aaghi. Aduh, lah. Ya, tapi sudah begitu sih. Anapa ghuru kè ma' pas bâdâ nga' kassa'? Kèng terro ngoddhiyâ ghulâ bân sampèyan, ghân ka'emma katanggu'na ghulâ bân sampèyan. Ya pola ghuru kan èangghep ombak. Mon ya ombak berarti akan melahirkan nahkoda-nahkoda yang hebat. Nomor empat. Lè bârâmpa mennit? 45? Lekkas, ya. Sapa 30? Ollè 30. Teppa' kejjhâ malèng lèng-lèng nèng. Wah, korupsi 15 mennit. Arèya ghun jam, ya, mon ètoro'è pèssè tadâ' ngarep. Allah, kaulâ saporana, Ka'. Èngghi nga' nèka ghulâ mangkèn mon apidato, kadhâng ta' dâpa' sajjhâm, pas ghulâ pajhât bânnè dâteng bâk awwal, pas dhuli molè. È compo' kan kasakè'an polana. Pas mangkèn nèka tello', Ka'. Ana' ghulâ duwâ', pas ghi' keluarga ghulâ. Ètambâi. Tao nèng jhât parappa'an ngara. Parappa'an ujian ngara. Ana' ghulâ duwâ' ghuru. Pas keluarga dhibi' ghulâ binè. Èngghi, ghi' lagghu ghi' usaha ka Sorbhâjâ polè. Ghulâ lakar mator ka Ki Lutfi. Du'aaghi saos Ki Lutfi dân ghulâ ter bisa hadir kaulâ ghulâ. Mangkana nèka ternyata para' sajjhâm ongghu, berarti hebat nèka. Pas marèna ghulâ ka Ki Lutfi, dân ghulâ jhât mènta langsung dâteng apidato, wah, molè. Sanèka lakar ghulâ mon apidato mangkèn. Tèngghâl ta' osa apa, ma' ta' adhâ'âr, buntu bhâi. Bâka' la rèya. La jârèya. La sala polè kana. Yâ, kennèng kakanè roma, ru. Bâ, iyâ kan ango' terros terrang. Tèmbhângan dhusa mo pas temmo ambèyan ghulâ. Bhunten, bhunten, Ki Lutfi, ampon. Ampon, ampon. Ampon, Ki Lutfi. Coba burung. Aduh, posang Ki Lutfi. Palangè pas lèrèk. Ampon, Ki Lutfi. Tarèng sè kabhuto pidato, napa nèng jârèya. Iyâ, mayu. Wes, nomor empat. Sampèyan ma' ngonjhâng manono jhâ' ko' lebur pakalè, donna. Jhâ' nyarèyaghi kèyaè laèn, ta' la marè. Pola bâdâ mon pa' kalè, mon ta' lèma kalè, kudu. Molaè bilân, sapa? Empa', ghi. Pa' kalè, ghi. Ollè pa' kalè. Aa polè. Bâgi ka rowa bhâi. Ngodâ'ân bhidhâ. Alpo mon sè towa la, Kè. Mon sè ngodâ kan bhidhâ ghi' manis, lo. Sè towa rè la tadâ' alpo la. Ah, tarbiyatu bil mulahadhah, pengawasan. Lah, nèka mangkèn sè korang. Ngawasè, ta' patè ngawasè, ta'. Conto, ta' langkong nyo'on sapora. Ghuru kellas onèng sèra'an sè ta' maso'. Kan èngghi, kan? Mereka ta' maso', ta' maso'. Bapa'na belum tentu onèng jhâ' pottrana ta' maso'. Dinah, Ka', ta' osa pegghel, Ka'. Anu, ro, kala' dar-sadar.